Etsɛ tsɔ ni amu ma kɛ, maŋbii lɛ, nyɛfainɛ nyɛbua nyɛhe naa, nyɛbatswa bianɛ. Bandsmen, nyɛbua nyɛhe naa, nyɛbajara bianɛ nɔ. Kɛ wɔ Major Hastings nɔ, nyɛbaba. The Mayor of Accra, nyɛbiyo, Naa Kwatsoe Osagie Elizabeth. Eyɛ MP afii 20 sɔŋŋ. Nyɛmami kɛ nyɛnyɛmi kɛ nyɛbi, Naa Ayi Kyei Adamafio, mɔ ni ŋmɛnɛ nɛɛ eba biɛ eba kɛ nyɛ. Naa lɛ, naa lɛ, nyɛbi eba kɛ nyɛ. Nyɛfainɛ, naa lɛ. Mami, oh, the Mayor of Ekɛ federal government tsuɔ nii yɛ America. Naa, makpa obi nurse-fo amɛ, nurse-fo lɛ ko amɛ. Makpa naa, buko bi. Nyɛmami lɛ nɛɛ, mɔ ni baanyɛ nu lɛ. Mɔ ni, makpa, ofainɛ, kɛkɛ la ma biɛ. Makpa. Ofainɛ, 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 naa, buko bi amɛ ko ni ba, ba, ba. Naa lɛ. Naa lɛ, nyɛ kɔ lɛ. Naa lɛ, mɔ ni baanyɛ nu lɛ nɛɛ. Buko bi naa, mɔ ni baanyɛ nu lɛ, naa lɛ, naa lɛ, naa lɛ. Naa lɛ. Naa. Eba fɔ nyɛbi lɛ, obi asu lɛ, naa lɛ. Naa baanyɛ nu lɛ, naa baanyɛ nu lɛ. Mɔ ni kɛ nu lɛ baanyɛ lɛ nɛɛ. Mɔ ni ba bɛlɛ ya ka yɛ fɔ. Lɛ baanyɛ nu lɛ. Jeee nu pɛ naa, ebaawo nyɛbii askul. Free, ebaakɔ amɛ kɛya skul. Makpa Naa Ayi Kyei Adamafio. Wɔ witness, aloo wɔye ŋmɛnɛ gbi nɛɛ he odase. Niimɛi, Naamɛi, akutso ŋɔɔ onukpai ni yɔɔ Ga Mashi nɛɛ. Onukpai fɛɛ ni atsɛ ni amɛbaye nɛkɛ gbi nɛɛ he odase. Oblayei kɛ oblahii. Fɔŋbii ni minako matsɛ lɛ nuɔ. Kɛ baada nyɛ shi akɛ shi nyɛbanu, wɔha mɛi ni na wɔ. Ebaana akɛ shi Relief and Aid, ebaha wɔ tank kɛ borehole ni ji nubu yɛ biɛ nɛɛ. Wɔbaada wɔnyɛmi Madam Peggy Naa Ayele Adamafio, Naa Ayi Kyei Adamafio, shi jogbaŋŋ yɛ nibii ni efee eha wɔ. Eha wɔna nubui etɛ yɛ akutso nɛɛ mli. Ni ebaaŋɔ eha onukpai, maŋtsɛmɛi kɛ gbekɛbii fɛɛ kɛ nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi ni yɔɔ akutso nɛɛ mli. Kɛha ni nu ni wɔje yɛ biɛ nɛɛ aba sɛɛnamɔ aha akutso bii nɛɛ fɛɛ. Relief and Aid efee nibii saŋŋ, jeee nubu pɛ. Shi wɔnu shishi akɛ shi Relief and Aid eha gbekɛbii ni amɛgbe skul naa, ni amɛnako nitsumɔ, amɛnina nitsumɔ, eha amɛ nitsumɔ. Tamɔ nursing kɛ henɔhenɔi. E-send amɛ shika. Every month, eha amɛ shika. Ni ana amɛhiɛ amɛnitsumɔ ni amɛtsuɔ. Krɛdɛɛ, wɔbaasumɔ ni wɔda lɛ shi tuuntu akɛ shi eha nɛkɛ nii nɛɛ shɛ wɔ akutso nɛɛ ni ji Dada Duku nɛɛ. Ekɛɛ lɛ efee yaa akɛ shi ebaa-serve aloo ebaawa maŋbii lɛ ni amɛ hu amɛwa amɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Bɛ enɛ ji nɔ ni hewɔ ni wɔshitamɔ nɛɛ baafee sɛɛnamɔ aha wɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔbaasumɔ wɔle nyɛ, wɔle tsɛ, wɔle tsofi ni agbe kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Wɔkɛ ni ma Victoria. Yoo. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni naa eba mi shi yɛ biɛ. Niimɛi kɛ naamɛi. Wɔ fɛɛ wɔ mami, Mami Mayor. Wɔkɛ oyiwaladɔŋŋ akɛ ni wɔfɔ kpe wɔtsɛ bo, oku okwɛ kɛ wɔ yɛ biɛ. Kuku fo ji akɛ, naa lɛ eba pue. Naa Ayi Kale. Anɔbɛŋ Omedu, ejɛ Gbese Tɛtɛ Ankama We ruling house. Egbɛi ni akɛwo lɛ fɛɛ ji Naa Ayi Kale Anna Peggy Adamafio. Wɔ Mashi nɛɛ nɔŋŋ afɔ lɛ. Mashi nɛɛ nɔŋŋ eda yɛ. Ni Mashi kɛ etsui nɔ kɛyashi etee ablotsiri. Etsɛ ni fɔ lɛ, atsɛɔ lɛ Uncle Jimmy, mɔ fɛɛ mɔ le ni wɔtsɛɔ lɛ. Shi wɔfoɔ nɔ kuku wɔtsɛɔ lɛ Jimmy Wild. Kɛji onu ni akɛɛ ajɛ Ga Mashi ni awo featherweight title, Commonwealth featherweight title first, the whole, etsɛ ji mɔ ni tsɔɔ Royal Accra boxing. Nakai bei amli lɛ, kɛ onu ni ala ni akɛɛ Royal Accra tee ablotsiri, Atukpe Klɔte baba yɛ shɔŋŋ. Jeee nɔ ko hewɔ mɔdɛŋbɔɔ sɔ, buko oblahii nyɛfea shidaa. Bɛ Royal Accra yaa nɔ boxing ni Uncle Jimmy egli. Ayi Kale, etee skul yɛ Ga, egbe skul naa yɛ Ga. Ekuku fo ji ni efa gbɛ nɛɛ, ehiɛ kpako shia nɔ. Ehiɛ kpako shia nɔ. Beni kpatu hela ni atsɛɔ lɛ COVID-19 batswa jeŋ fɛɛ ojo lɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ kai eweku. Eta jɛi ni ekai akɛ eshi mɛi yɛ shia. Te nibii yaa nɔ tɛŋŋ? Etswa ni ebi ni akɛɛ lɛ akɛ, bɔ ni onu lɛ, nakai nɔŋŋ ni. Oya kɛ mra, emaje shika ni akɛha mɔ fɛɛ mɔ. Nakai ŋmɛlɛtswaa akɛ nyɔɔnyɔɔ diɛŋtsɛ okɛ enu onu. Yes. Ebɔi eshia saamɔ dani eya maŋ mli, ni mɔ ko akakɛɛ akɛ, ni efee, ni efee, ni be ni eyakɔ amɛshia. Ewɔ efee sure akɛ esaa shia dani agbɛnɛ efee naa ni ekɛya maŋ mli. Naa Ayi Kale, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo onu. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Naa Ayi Kale ji mɔ ko ni kɛ niiwoo da diɛŋtsɛ ni obi lɛ baajie eha bo. Jeee ni eda ni etee America ni etsu nii yɛ he ni President Trump enyiɛ lɛ, he ni etsu nii yɛ kɛ office yɛ kɛ efa ko nɛkɛ nɔ etsu jɛi nɛkɛ. Shi ele esɛɛ, ele ejɛ. Kɛ mɔ ko ji lɛ, ebaakɛɛ eyayi slave. Shi dabi, ekɛɛ eba. Ni eho akrowai fɛɛ ahe agbɛnɛ eba shia, eba Mashi, eba Mashi yɛ mli. Ni nu ji wala, nu ji wala. Biɛ hii, biɛ afɔ lɛ yɛ, wɛ ni bɔ ni kɛ hu nu hɔ, bɔ ni eba lɛ ha. Enɛ hewɔ, ekɛɛ ebaasumɔ ni kɛ otee shi leebi po, ni ohiɛ nɔ ni okɛɛ pure water po, ni osha shi kɛtee nɛkɛ nubu nɛɛ naa ni oye eko ni onu lɛ, okɔji anɔ baajɔ. Okojamɔ baajɔ bo. Enɛ hewɔ, wɔba. Nuumo Sackeyfio jɛ biɛ nɛɛ. Wɔku wɔsɛɛ wɔba. Dada Buku lɛ mli diɛŋtsɛ. Wɔbana enyɔ yɛ biɛ. Ni ekome, kɛ okwɛ, onako nɔ eko dã. Ajegbɛ afee, ajegbɛ ni afee. Hewɔ edalɛ ni yɔɔ jɛi, enɛ ji klɛŋklɛŋ kpaako abaabɔi feemɔ eko. Tɔ nɔ ana ikale. Ni abɔi nii nɛɛ feemɔ nɔ nɛ. Gbekɛbii bibii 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 ni asha ni akɛmaje lɛ. Emusuŋtsɔlɛ nɔŋŋ kɛ nɔŋŋ. Ekɛɛ ebaakɔ amɛ. Enɛ naa ŋkɔ mɔ fɛɛ mɔ tɔmɔ lɛ, aloo aho ebo ebɛ. Naa ikale kɛ okɛɛ obaawie, obaawie aahu Blonya sɛɛ fɛɛ, wɔwie lolo. Hewɔ okɛbaawa eko nu. Tswa, koni omanye jio abla wɔ fɛɛ. Onukpai fɛɛ ni ba kpe shi. Ni ba kɛ omanye, omanye. Mɛni kɛ wɔkpe shi yɛ biɛ. Efee akɛ kɛ wɔ fɛɛ wɔba kpe shi yɛ biɛ. Wɔba biɛ ni kutoo he. Akɛ borehole ni wɔnyɛ wɔ construct wɔha Google. Nu lɛ la lɛ wala ni, tamɔ wɔtsɛ Nii Adjei Kplo wie. No hewɔ, nu lɛ, every 6 months, afee tamɔ nyɔji ekpaa fɛɛ, abaaba tsake filter, koni wɔna very clean every 6 months, wɔbaafee. Agbɛnɛ wɔfee wɔyi akɛ wɔbaawo electricity nyɔmɔ for 10 years. Ejaakɛ wɔ connect, efee akɛ electricity ji nɔ ni baa run nu lɛ. Shi for some reason, ekɛɛ akɛ aha wɔ meter for nɔ kome. Ekɛɛ after that, wɔbaana nu lɛ, permanent meter. Ekɛɛ afee nakai 10 years payment, dani wɔbaa hand, wɔha over. Jeee nɔ ko ni mɔ ko baa pay water bill, I mean electricity bill naa. But electricity hu ni wɔkɛ, efee akɛ etɛ, ni kɛjɛ naa diɛŋtsɛ, mɔ kɛ wɔ afo fun wɛ, oba ni eko ni, eko, na ko fo lɔ oba. Agbɛnɛ, nɔ ni mɔ ni kɛbaashi sɛɛ ji, nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔnyiɛ lɛ jogbaŋŋ. Kɛ omɔ okɔla kɛ odiɛŋtsɛ onɔ mli. Wɔnyiɛ lɛ jogbaŋŋ. Wɔ fɛɛ wɔnɔ, wɔ fɛɛ wɔbuko, wɔ fɛɛ wɔbuko. Wɔ borehole nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔnɔ. Wɔnyiɛ lɛ jogbaŋŋ koni etsɛ eha wɔ. Naagbee kwraa ji free, wɔbaaka wɔ. Wɔ fɛɛ mɔ afo nɔ free. Wɔ fɛɛ wɔ free aka wɔ. Amen. Wɔbaa hand nɛkɛ boreholes nɛɛ fɛɛ over wɔha Mayor Honorable Kwatsoe Sackey ni amɛ take over kɛjɛ. Agbɛnɛ wɔ relief fund lɛ, wɔkɔ gbekɛbii kɛya school. Wɔkɛ nursing students, wɔkɛ nursing. Nii lɛ ji, every year, wɔshiwoo ni wɔtaoɔ ji, wɔbaakɛ 10 nursing students. Wɔbaabɔ mɔdɛŋ ni akɛ amɛba, kɛ amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛna admission lɛ, wɔbaakɛ 10. Ekɛ two medical students. Amɛbaakɛ every year ni wɔbaafee. Wɔ issue ji nursing students kɛ medical students, mɔ fɛɛ mɔ ni baana, kɛ ekpe school naa, amɛkpa amɛfɔlɔi, koni agbɛnɛ, kɛ amɛna mɔ ko ni lɛ hu eyɛ shifimɔ mli tamɔ efimɔ mli lɛ, amɛ hu amɛ support, amɛkɛba, kɛ, no, wɔbaaka pay kɛ ni, shi wɔ, mɔ ko ni lɛ hu ebii ehia lɛ, ekɛwa. Nɔ ni wɔfeɔ, ni wɔye mli, wɔkpɔ tɔmɔ je kpo. Ofainɛ. Ni wɔda wɔnyɛmi yoo Peggy shi jogbaŋŋ. Kɛ minuko ehe kwraa mikɛ lɛ eshra tamɔ afi kɛ esɛɛ, wɔna afi enyɔ nɛ. Ni mikɛ oblayoo nɛɛ kɛ wɔnyɛmi nɛɛ kpe. Ni kɛ makɛɛ bo anɔkwale, tsui ni ejieɔ, emli kɛ bɔ ni kɛ eyɔɔ passion ehaa, mikɛ jwɛŋ yɛ feɔ mi naakpɛɛ. Shɔne nɛɛ wɔyɛ biɛ akɛ wɔbaagbele nii anaa moŋ, shi wɔyɛ biɛ akɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔkɔŋ baakɔ nɔ ni etsuɔ shishi. Ni wɔkase akɛ mɔ kɛ mɔ buɔ nɔ ni eyaa ŋwɛi. Kɛ Ganyo fɔmɔbi tsu nɛkɛ nii lɛ, ni ota sɛɛ ni oyɛ hegbɛ kɛ hewalɛ ni obaanyɛ otsu eko lɛ, omu kɛ omumɔ awa. yɛ ni nyɛ. Shi amɛshiɔ feemɔ gbeyei. Ofainɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ yɔɔ sɛɛ ni wɔkɔ fɛɛ nɔ ko nɔ ko efee. Naa Nyɔŋmɔ baamɔ mli ni ebaaya ŋwɛi. Mɔ fɛɛ mɔ hu ni awa, wɔbi akɛ lɛ hu ekase bɔ ni awa. Kɛ amɔ onine shi, ohu mɔmɔ onine shi. Bɔ ni afee ni akɛ Gamɛi wɔwa wɔyi. Kɛ eta shi ni nyɛmi ba kɛkɛ, eta sɛɛ fɛɛ nɔ. Etsi eya ni nyɛmi atɛ masɛi, shi gbɔ efee nakai. Ŋmɛnɛ wɔta wɔ fɛɛ wɔnu eshi akɛ Gamɛi wɔfeɔ. Wɔle feemɔ, shi gbeyeishemɔ yɛ. Ŋmɛnɛ Naa Ayi Kale kpele wɔyi gbɛ. Ekɛɛ kɛ ofee nɔ ko efee bi. Ni wɔnyɛɛɛ wɔfea. Koni jɔɔmɔ afee wɔnɔ. Miye odase, ejaakɛ nɛɛ ko, miha lɛ oblanyo ko ni eyɛ university. Ni wɔkpa sane lɛ wɔgbɛnɛ tswa nɔ. Ekɛɛ manyɛ dromɔ, ekɛɛ yaa ofo nɛ nɔ ko nɔ ko. Ekɛɛ oblanyo mɔ nɔ kɛ, ni mi-pay school fees 3 years fɛɛ. Ni agbɛnɛ mi-pay room, hostel ni ebaaye fɛɛ miha lɛ. University graduate, migbɛ fɛɛ naa miha lɛ. Kɛbata bianɛ, e-send lɛ shika ni kɛ airtime po e-send lɛ. Minyɛmi yoo, Nyɔŋmɔ atsɛ bo. Eshwa ni akɛ kɛ bo gbɛ. Naa Nyɔŋmɔ awo onɔ ni eye ebua bo. Nyɛtswa, ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ. Memba ni manyɛ. Efee kɛ nɔ ni he hiaa mi titiriw ji akɛ, bɔ ni awie Ga fɔmɔbi krɔŋŋ ji mi. Mitsɛ jɛ Kpankpantsɛ We. Nii Akwashɔŋ. Nii Akwashɔŋ We. Ni minyɛ awo jɛ Amaa Tsɛmɛi. Wɔfɛɛ wɔle akɛ shika ni ji blacksmith, Amaa Tsɛmɛi bii je shishi. Ni nakai ŋmɛlɛ nɔ tsɔ ni mibaje he ni mibashɛ nɛɛ. Efeɔ mi akɛ nɔ babaoo ni abawie hiɛ. Minyɛmi yoo Peggy lɛ, mikɛ lɛ kpeko hiɛ kɛ hiɛ. Miyɛ ni Justice tsɛ mi, ni ekɛɛ akɛ awula ko ni etsui kã Ga he jogbaŋŋ. Egbele borehole naa yɛ Danchira. Ehewɔ ena gbɛ yɛ shi kɛji manyɛ maya, kulɛ ebaasumɔ. Nɔ kome ni yɔɔ he ji akɛ kɛ atsɛ Ga gbɛi, nɔ fɛɛ nɔ ni mifeɔ, mamuna, ni mafi hao, mafi hao kɛnyiɛ sɛɛ. Ejaakɛ atsi Ga nɔ ta. Ni Gamɛi, nɔ kome ni he hiaa wɔ ji akɛ, esa ni wɔmɔ wɔhe, ni wɔkpe yaa, ni kɛ afɔ wɔ ŋshɔnaa nɛɛ, ni ana loo. Ekomefeemɔ nɔ mli hewalɛ yɔɔ. No ji nakai wiemɔ. Kɛji wɔ fɛɛ wɔkpɛ wɔhe, ni wɔfee ekome, ni wɔtsu nii, Ga baawo. Ebaafee nyɛfɔ. Ni no ji wiemɔ ko ni misumɔɔ ni kɛ Gamɛi kpe lɛ, matswa momo mawo amɛtoi amli akɛ nɔ ko bɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ ni kɛji wɔkɛɛ wɔmiifee lɛ, wɔnyɛŋ wɔfee. Gamɛi jɛɛtsɛ lɛ wɔ. Wɔhe wɔkpe sɛɛ. Mikaiɔ tuuntu be ni minaa yɔɔ ni esha kpolo lɛ. Omɛi ni basɔmɔ, yɛ Gamɛi. Enɛ ni shishi, yɛ Gamɛi. Amɛbatsɔmɔ blɔdo tsɛnsi lɛ mli kɛ nibii. Wɔyɛ gbɛ ko ni wɔkɛtswa. Shi be ni miye MP ni ele akɛ, kwɛ Gamɛi wɔhɔɔ wɔgbɛnaa. Agbɛnɛ mina Gamɛi ni kɛ atsɛ, aflɔ shɛŋ. Amɛmli aloo jɔɔ ni amɛyatsĩ amɛshwɛ. Ni akɛ tɛtalɔ ha amɛ. Akɛ tɛtalɔ ha amɛ. Misɛɛ ko mikɛ gbekɛ kome kpe. Ni mikɛɛ kwɛ, ta tsɔ bo tɛŋŋ, ebatsi egbɛi ta. Because be hiɛ akɛ, Teshie aŋma shi, bo tamɔ shɛ, ni ahɔɔ ni ana sɛɛ, ni bo oyawo jwɛi lo. Afee nakai. Wɔ anunyam lɛ ekɔ fe nakai. Wɔ anunyam lɛ eda fe nakai. Hewɔ nyɛhaa wɔhiɛ ajɔ. Nɔ kome ni yɔse akɛ eŋɛɛ wɔ. Ni ŋmɛnɛ mawie lɛ kpɛŋŋ. Kɛ mitɔ̃ nɔ gbɛ kɛkɛ. Shi ehe hiaa akɛ awie. Wɔŋmɛɛ wɔtsui shi bɔ ni sa. Ni esa ni wɔya skul, ni wɔkase nii, ni wɔya hiɛ. Wɔteŋ mɛi pii, wɔnyɛmɛi kɛ wɔnaamɛi, naamɛi haa hegbɛ. Ni abaabi wɔ, abifao bi akɛ, wɔna wɔla hiɛ Ga lo. Jeee wiemɔ kpakpa ni. Ni miikpa nyɛ fai, kpa nyɛ fai, nyɛgbele mi. Shi miikpa nyɛ fai akɛ nakai wiemɔ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, amɔ fɛɛ naa. Abifao ko je nɔ, esa ni okase nii, nɔ ni nɛɛ ashɛ nɔ ko nɔ, ni omɔ mi, akɛ mi hu legacy ni mina nɛ, ni mikɛtsu nii, ni mi hu mana eko maye. Jeee mina bo nɛɛ ntɔ, oha mi drɔ, oha mi 6 months, hewɔ bua, onyɛɛɛ omia ohiɛ ni otsu nɔ ko. Hewɔ nakai nii ni wɔfeɔ, mikɛ heshibaa miikpa mimɛi fai, mikɛmiikpa Gamɛi fɛɛ fai, yɛ heshibaa mli. Miikpa nyɛ fai. Nyɛhaa wɔhiɛ adɔ yɛ nikasemɔ mli. Ŋmɛnɛ eko nɔ, ŋmɛnɛ wɔ win title for World Book Capital. Ni World Book Capital ni Accra World Book Capital, no ji mɛni? No ji akɛ wɔkase nii, ni wɔkane nii, ni wɔnyɛ wɔwie Blɔfo. Wɔna fɛɛ ni kɛ wɔfã gbɛ, wɔ hu wɔnyɛ wɔshishi. Ni kɛ wɔwie Blɔfo lɛ, ni Blɔfomɛi atswa dɛ aha wɔ. Ni tamɔ shi ni onitsumɔ mitsu. Politics lɛ ni mifeɔ fɛɛ, mihiɛnɔkamɔ ji akɛ Gamɛi aye kunim yɛ mli. No ha Nyɔŋmɔ gbele gbɛ eha mi, ni maba maye mayor. Ni mibaye mayor, mikɛ maŋ bɛ ki ebe. Wɔshramɔ kɛ wɔsanegbaa fɛɛ, development of Ga. Aloo nyɛmi bɛ ki jeee nakai? Mitswa lɛ nyɔɔŋ teŋ. Wɔta shi wɔgba sane. Mɛni wɔnyɛ wɔfee ni wɔkɛwo Ga, ni wɔha Ga anunyam aya mli. No ji mitsui shwee nii. Ni miheɔ Nyɔŋmɔ miyeɔ akɛ, dani mashi nɛkɛ sɛi nɛɛ nɔ, lɛ diɛŋtsɛ ewo mli wulu lɛ nɔ, ni eha anunyam eba Ga. Ni Ga baaje ŋmaa, ni mɛi baapele akɛ amɛba, amɛbahi Ga. Kwɛmɔ mɛi nɛɛ naa nii fɛɛ. Kɛji wɔkɛ wɔhiɛ wo mli ni wɔtsɛtsɛ gbɛ lɛ, obaana akɛ titri ba Ga maŋ nɛɛ mli amɛbatsu nii, ni amɛna amɛhe kpɔtɔɔ, ni wɔ Gamɛi wɔtara shi. Mɛni hewɔ wɔtara shi? Kɛ okɛɛ mɔ ko ayabɛ po ni ebɛ state nɔ diɛŋtsɛ, musu. Musu. Hewɔ bɛ mɔ gbɔ ni eba, lɛɛlɛŋ akɛ okɛɛ mibɛ, mibabɛ, mɔ ko leee mi, hewɔ ebaana shika ni eya. Minyɛmimɛi, minyɛmimɛi, jeee tsɛlɛ wɔ. Nyɛhaa wɔtia shi. Wɔwo wɔtsɛ. Ni ati Peggy ba, Peggy bafee nii nɛɛ. Bɛ efee wɔ fɛo. Mina akɛ wɔ fɛɛ wɔtara biɛ, wɔ fɛɛ wɔbɔi feemɔ. Akɛ mi lɛ mɔ ko kɛtsu ogbɛfaŋ nɔ, ni mi hu matsu migbɛfaŋ nɔ. Ehe hiaa akɛ wɔ fɛɛ ni wɔtara shi lɛ, wɔbaafee ekome. Ni ekomefeemɔ, ekomefeemɔ, ekomefeemɔ. Hewɔ esa ni wɔha ni hewalɛ atsɛ kpo. Ni Ga maŋ fɛɛ kwɛ mama kpakpa ebu. Wɔŋjwɛŋ wɔŋsusu nibii ahe. Ni miisɔle, lɛ bi ni kɛ oblayei miiwie akɛ wɔ bɔ ni nyɛfeɔ nɛɛ, ni mɛi ni na nyɛmi ekɔ nɔ ko ekɛtswa lɛ, mɛi ni na nyɛmi ekɔ nɔ ko ekɛtswa lɛ. Hewɔ kɛ nyɛkɛ nakai hewalɛ fee ekome, ni nyɛkɛɛ hee, wɔŋsaa Ga maŋ ee. Nyɛhe akɛ wɔnyɛŋ wɔtsu. Hewɔ mɛni hewɔ esa ni wɔŋmɛ wɔhe gbɛ? Ni taflatsɛ, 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 wɔta fɔŋ kɛ muji nɛɛ. Jeee nakai atsɔɔ so. Mikai akɛ be ni mida ko lɛ, minya, be ni Sohaa baashɛ, ehe kaa loo ema shi. Nɔ ko efee mi fɛo akɛ kaa loo lɛ ni baawo nu lɛ mli ni etswa. Mihu no kwraa nso. Hewɔ mahe kaalo lɛ, ni mikɛbaawo nu kɛ bucket lɛ mli. Ni kɛ ehe tsɔ, ni mikɛ takosɛ baatsɔ, ni mikɛbaasha wɔshiatsei lɛ fɛɛ he. Hewɔ be ni abaatsɔ ŋmɛji 5, ŋmɛji 6 ni obaapue, shia lɛ eye futa, futa, futa fɛfɛo. Mɛni tsɔɔ wɔ? Mɛni tsɔɔ wɔ? Wɔŋmɛ gbɛ, wɔŋha wɔbii efɔ yɛ be ni esaaa ni amɛfɔ. Hewɔ gbɛkɛ tɔsɛɛ gbɛkɛ, mɛni wɔbaana? Nibii nɛɛ. Hewɔ miikpa nyɛ fai. Kpa nyɛ fai yɛ shi. Ŋmɛnɛ nɛɛ nɔ ni ewo. But minu sane kɛ nyɛ aja kɛ sane nɛɛ. Ejaakɛ kɛ wɔŋmɛ gbɛ, obi fo onukpa ni, okɛ lɛ wie akɛ shi, kwɛ, nɔ ni ofeɔ ewa. Wɔsɛɛ, mɛi komɛi etsɔmɔ awulai, mɛi komɛi etsɔmɔ owulai. Mi, misha wolɛi yoo ji mi. Misha wolɛi yoo ji mi. Amɛhɔɔ loo, dɔzi, gbenyele dɔzi. Emami kɛ papa, amɛji mitsɛ kɛ misha yoo. Shi amɛnitsumɔ hani amɛnyɛ amɛmatsu. Kɛ po ni oya skul lɛ, ni woo baakase lɛ, tsɔ he ni okase woo lɛ, ni okase lɛ jogbaŋŋ. Kaanyiɛ nyiɛ ni ofee tamɔ mɔ ko ni ebɛ nɔ ko tsumɔ, aloo ebɛ nɔ ko. Wɔ Gamɛi, wɔgbɛi tsi. Hewɔ kɛ atsɛ wɔgbɛi, atsɛɛɛ lɛ gbɛi, shi akɔ Nii kɛ Naa fata wɔgbɛi. Hewɔ wɔkaŋmɛ wɔhe. Ni mɛi ŋmɔ wɔ, aloo eŋmɔ wɔ akɛ nɔji, ni wɔhɔɔ, ni wɔhɔɔ shɛ, ni wɔha lɛ talɔ, ni wɔkpe. Jeee Hɔmɔwɔlɔi ji wɔ. Jeee Hɔmɔwɔlɔi ji wɔ. Wɔji Odehei. Wɔjɛ Israel, wɔmaŋ jɛkɛ, wɔjɛ shɔŋŋ. Hewɔ kɛ Nyɔŋmɔ efee wɔ dromɔ, ni wɔba biɛ nɛɛ, nyɛhaa nakai nifeemɔ nɛɛ ni ji Israelfoi asɛɛ nɛɛ, afee wɔ hu wɔbo shi, ni wɔhiɛ lɛ jogbaŋŋ. Ni kɛjɛ ŋmɛnɛ ni yɔɔ nɛɛ, masumɔ akɛ wɔna onukpai ni mɛi ni nyɛta shi nɛɛ. Miikpa nyɛ fai, kɛ nyɛbaatsɛ dɛba, aloo obaatee weku onukpai fɛɛ, miyɛ sane ko ni masumɔ ni mikɛ amɛ agba. Ni wɔ fɛɛ wɔmɔ mli lɛ, kɛ wɔna wɔmɔ mli jogbaŋŋ, nibii ni baaba Ga, ebaafee wɔ fɛɛ naakpɛɛ. Wɔnyɛ pia, ni mi hu mapia, kɛ mɔ kɛ mɔ mɔ mli lɛ, eya, maŋ ya, maŋ shwɛ, nibii wuji wuji baa maŋ mli. Mɛi ni yɔɔ maŋ mli, amɛnaa hejɔlɛ. Hejɔlɛ wɔtaoɔ. Hewɔ ni wɔtaoɔ hejɔlɛ, esa ni wɔtsu he nii. Ni kɛ wɔtsu he nii, wɔ fɛɛ wɔbaawo wɔnine nɔ. Ni wɔkɛɛ hallelujah aha Nyɔŋmɔ yɛ ŋwɛi flooflo. Nuŋtsɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Protocol fɛɛ observe, akɛ amɛna minute shwane nɛɛ, amɛna yɛ, amɛbakwɛ wɔsɛɛ. Fɛɛ ni ba ni eshi Madam Peggy kɔ, akɛ nitsumɔ ni etsu lɛ, etsu lɛ esa fɛɛ wɔhiɛ yɛ Ga nɛɛ, wɔhiɛ wɔye akɛ Nyɔŋmɔ Okpeleje atsɔɔ lɛ. Etsɔ esɛɛ fɛɛ, koni wɔya, ni wɔyɔɔ eko lɛ, wɔkɛ wɔkɔŋ awo shi, ni wɔwa mɛi ni bɛ eko, wɔkpa nɔ ni wɔnyɛmi efee, ni efee nɔkwɛmɔnɔ kɛha wɔ fɛɛ, yɛ Nyɔŋmɔ. Abelefo the second, Dɔmi Maŋtsɛ. Atsu nii kpakpa. Naa atsu olo. Atsu nii kpakpa, Madam Peggy. Madam Peggy, atsu nii kpakpa, naa atsu olo. Atsu nii kpakpa. Madam Peggy, atsu nii kpakpa, naa atsu olo. Naa atsu olo. Enter my frame inside, you say make I move. I move as, no, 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 no. I no fit left the position I dey wey you come enter inside. No, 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 no. Maŋ fɛɛ maŋ, no ji gbalɔ kome pɛ. No Ga fɛɛ, no ji gbalɔ ni ajie. Wɔna kome kome pɛ mɔ Ga. Anɔkwale kome too, wɔnyɛ wɔwie. Kɛjɛ be ni wɔje shishi, bibii, mɛni bo ji wɔnɔ. Wɔkpa bo fai. Wɔbɔ mɔ kɛba nɛɛ, ekafee fo. Wɔmɔ mɔ ni wa. Wɔte amɛ ko wɔ esha folo ni shishi. Be ni aje shishi fɛɛ, kɛ be ni aje shishi fɛɛ, wɔji amɛ eje ewi. Oblahii abii, amɛfã amɛmatsu nii. Wɔtsɛmɛi ni amɛ control amɛ, amɛkpɔ amɛ. Shi nɔ ko kã amɛtsu, amɛkɛɛ nɔ ko paaki nii. Amɛsɔmɔ nii. Ni lɛ ni abafee nii. Eyafee babaoo, ni efite. Ni fee fo asa. Shishi ya, amɛkpa bo fai. Amɛkɔtɔ amɛnɔ, amɛkɔtɔ. Akɛ, amɛbi. Mɔ wa kɛ saa mɔ. Koni afã mli, abɔle, kɛ wɔsɛɛ.